Aski urukipanaya, kamisaki, jilata, kullaka, thayansa, junt'unsa, jallunsa, juyphinsa, qullunakana, pampanakana utjasiri jila kullaka. Jisk'a markana, jach'a markana utjasiri jila kullaka, mä jach'a aruntäwi nayasti apayanipxsma jumanakaru. Enseguida vamos a aprender más saludos y preguntas de cómo saludamos y cómo preguntamos de cómo está en aymara. Entonces, síganme, amigos, vamos a empezar. Ese tema vamos a estar viendo en dos partes. K'ata aruntasiwi, que significa saludo rápido. Jaya aruntasiwi, un saludo largo o con tiempo, ¿no? Entonces, empecemos. K'ata aruntasiwi. Kamisaraki, kullaka. Waliki, jumasti? Nayax walikisktwa. Ahora pasemos al segundo tema, que es saludo largo. Jaya aruntasiwi. Empecemos. Aski urukipanaya, kullakita. Aski urukipanaya, Yesela. Kunjamasktasa? Nayax walikisktwa, jumasti? Nayax walikiskaraktwa. Jakisiñkamaya, kullakita. Jakisiñkamaya, kullaka Yesela.